My name na Pa Akintola Harrison, the only Ààrẹ Májẹ̀kóbàjẹ́ of Ekiti land. Ààrẹ Òpódilé, òpó kan tó dilé mú of Ìjẹ̀bú Òde. The only Ògbórìkókó Ògbó wonder of Niger Delta. See, make I no disturb you. Just call me Baba Elediye. You see as I be so, this my mouth, I fit take am run you down. If I use my mouth abuse you, you go think say God no create you well. If I abuse dead body, e go vex stand up. This my mouth fit cut high tension wire. For my neighborhood, hey, Baba Elediye no be small matter. I fit yab anybody. Hey, Roslyn, come. Wetin dey worry you sef? So you see elderly man dey here, you no fit greet. Your mouth purse? Abi na purse hold you for mouth? Papa, good afternoon. Na me, Papa, good afternoon. Wetin happen na? Why you dey shout? Na me dey talk to like that. Papa, no dey shout again. Hey, yeah, man. Na your papa dey shout. No dey shout again. Papa, no dey shout again. Na your papa dey shout. See as you be like. You be old man na. Wetin happen na? Ah. Na me be Baba, good afternoon. Wetin happen na? Papa, I wan fetch water down. Better pikin, Baba Elediye, you know say I don dey tell you. Anytime any of my customer dey waka, no dey disturb them. Wetin be your own God sef? See, Baba Olomi, no be your fault. Dey just dey your dey, me I dey my dey. No be my customer, you dey harass am, you dey talk anyhow. Na so una dey spoil them. I no get your time today. Me sef, I no get your time. Your day no be today. I go show you. Your day sef no be today. Your day no be today. Go fetch water, better pikin. You go dey open eye, na so dem dey do am. Your time dey come. Your time sef dey come. I will show una pepper for this compound. Una wetin? Una dey see elderly man for eye? Eh? I dey come back, jare. See as e be. Leave am, leave am, leave am. Come on, your own dey no be. My day sef dey come. Opa, I dey come. I wan reach that street. Afo! Come here. Wetin na? Wetin? Wetin? Wetin dey worry? You this pikin. Eh? You this pikin. You no dey hear word? No be you suppose dey do all this thing wey I dey do for here? You this pikin. All this thing wey I dey do for here, no be you suppose dey do am? Your own talent na to dey sell for. No be you suppose dey do am? You dey tell you say me I wan sell for house. Ah, which kind of this one na? Ah, person no go get rest for house again na. So na so you go waka. See, make I tell you something. As e dey so, you be miserable pikin. You be idiot. Na you talk am. Na big idiot. I no know as e wan take better for you for this life. I dey see, I dey tell you. I dey tell you. E no better for me, e go reach your side sef. E go concern you. I no know as you see as you be. You be bad pikin. Eh? I no see better thing for you. I no even know whether na from Shalanga your mama pick you come give me sef. I no even understand. Ah, wetin be this one na? Na be wetin be this one? Which one be your own na? Eh? I say I dey come. See as I tell you say I dey come, I don come. See wetin? Wetin dey do this man sef? You better no go kill yourself. Your fan sef don dey follow you. Your fan sef don dey follow you up and down. You go kill yourself. No go kill yourself. This pikin go kill me o. Na you wan kill yourself o. This pikin go kill me. Na you wan kill yourself. No be me wan kill you o. This pikin go kill me. You better stand up now. Before your fan go dey cry for you. I no know as e wan take better for you. Na you talk that one. I no know as e wan take better for you. Na you talk that one. Ah. Shey my leg never break so? You break. Ah. Dem go fix am back. Ah. Na here I go die put o. Where you go die? E better make you stand up. You no go die for here. Nowhere wey we go borrow bury you for here. You go dey do anyhow, dey do. Now, stand up make you comot for here. No be your fault. Ah, if no be this pikin, this yeye pikin wey wan put shame to me. Ah, you go feel dey no be talk. Ah. Ah. You no go kill yourself o. Ah, you this pikin. Ah. Baba. You this pikin. Baba. Baba, why you dey do like this? Ah. Hey, Baba. Hey. You wan wound yourself o. Hey, I don die o. You never die, you still dey talk. The way wey you dey treat this boy no good na. Person wey die no go talk. Eh? Na this pikin go kill me o. Baba, why no be me go kill you o. Na this pikin go kill me. Na you go kill yourself, no be me go kill you. Ah. Hey. Baba, stand up, stand up. I no stand up o. Stand. I know say na here I go die put. Where you go die? You better no die for here. Guy, stand up, dey go. Nowhere wey we go bury you. Baba, abeg, stand up. Dey go. Na so you go dey do. Hey. See as you carry Baba go jare. So na this pikin go kill me for this house. Baba no dey swear for your pikin again na. Eh, Baba, small small. Shey na like this you dey train am? Ah, eh? Very soon now you go talk say he dey push, he dey follow you drag thing. Baba, na you dey call this thing, Baba. Eh? Hey. If you wan correct your child, e get way wey you go dey tell them. No be say you go just dey fight with your boy na. Eh? You know say all this thing wey happen, na you cause am. Hey, Oga Peter. Oga Peter. Hey, you know say I dey respect you. I dey respect you o. You know, you see. Hey. Okay, pẹ̀lẹ́, pẹ̀lẹ́. But, eh? Baba Elediye, eh? You know say all these children wey you dey see, they be your future. Eh? But na so so curse you dey shower on their lives every time. Eh? Baba Elediye, life no be so o. No be na every time if I sit down for there, I go dey see you, you go dey curse people, you go dey curse your children. Eh? You no suppose to dey curse them. Ah, you go dey bless them. Na this pikin I wan bless. Na this pikin I wan bless. Wey no dey gree me rest for this house. Shey you don't know that this your pikin dey be your future? You no know say power dey for this tongue? Yes. Shey you no know say life and death dey for our tongue? Bible even confirm am. In the book of Proverbs 18 verse 21. Eh? If you check your Bible, e dey there. All this talk talk wey dey comot for your mouth, na power against their life. Eh? Stop, no dey curse your children again. See, as na say na you born these children, you get high authority over their life. Anything wey you talk, heaven go stamp am. If you call them stupid or miserable, na the thing they go dey themselves, they go dey act as if they stupid and miserable. Eh? You yourself no go enjoy them. You no go enjoy them. Even their tomorrow no go better. Eh? But wetin I wan do now? Wetin I go do, Oga Peter? Teach me. The thing wey you go do, you go dey bless them every day. Go tell them say make dem kneel down in the morning, pray for them before you go out. Na the solution be that. Go dey pray, shower prayer on their head, blessing every day. Eh? Their life go change. Their life go change. Know say na you born them, you get high authority on them. Eh? If you dey pray for them, their tomorrow go dey better. You go see say. Anything wey you, e go better for you. Amen. This place where you dey go, you wan go find work, eh? Before you reach there, see Baba Olomi. They go favour you. See as he dey pray for him pikin. Why him life no go better? This place where you dey go, dey do am every day, every night. As you dey reach there, favour like this, they go favour you. Amen. Anything wey you wan go do for there, you go see am do. Amen. Na the solution be that o. Good things go come your way. Anywhere wey you dey go, you no go encounter evil. You too dey practice am. Dey practice am. Dey practice am. No dey swear for them again. No dey curse them. You fit do am. You fit do am so that their life go better. Ah, you fit do am. Yes, sir. Well done, bro. Hey. Well done. Hey, amen. Baba Elediye. Hey, Oga Peter. Now see, now you go come call am now. Come pray for am. Ha. Pray for your pikin. Make I pray for her for? Which time I pray for? Hey, see, I no remember the last time wey prayer come out for this mouth. Na today you go start am. You wan make dem buy you car? Yes na. You wan make dem build better house for you? Better house. Okay. You wan make dem dey buy you cloth every time? Yes. Then pray for am. Make I pray for her for? You see, na wetin I still dey talk be that. Wetin be afo? Ah, baby, na name wey dem dey call am for street be that na. Why you no go dey behave like a street boy? No be Afolabi be him name? Why you no go dey fall? You dey change your pikin name. Eh? Oga Peter, na word you talk o. Call am him real name. Na word you talk. Afolabi, sweet name like that. You come dey call am Afo. The year wey I call Afolabi last, e don tey. You see, come dey talk say him dey do, him dey misbehave. Afolabi, my pikin, better pikin, come. I no dey beat you again, come. Afo, sorry, Afolabi. Afolabi. No vex. All these bad bad word wey I don use for you so, the way I don talk to you, abeg no vex. My pikin, my pikin, no, okay, no wetin, oya, kneel down. Kneel down, make I bless you. This man wey I take dey curse you, make I use am bless you. Ah. Sorry, Afolabi. Afolabi. Ah, my pikin, your life go better. Amen. Ah, for this life, you go do better thing. Amen. Ah, hey, Afolabi, among people wey dey build house, wey dey buy car, wey dey do better thing for this life, you go join them. Amen. You no go become miserable pikin. Amen. You no go become armed robber. Amen. Afo, your life go better. Amen. Everything wey I talk today so, na so e go be. Amen. All this thing wey I dey pray for you so, na so e go be. Amen. Ah, Afo, you go become better pikin. Amen. Everything I talk so, na so e go be. Amen. Fuel. Ah, oh, Baba Elediye, no be fuel. In Jesus' name I pray. Yeah. Yes. In Jesus' name I pray. Amen. Your life go better. Amen. In Jesus' name. Okay, in Jesus' name. Amen. You go buy better car for this life. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. You no go become miserable pikin. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. God go do wonder for your life. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Ah. Na so, eh? You try. Afolabi, eh? You sef no dey give your papa headache again, eh? From today, I no go curse pikin. No curse am. I no go curse pikin again. Na so. Ah. You go see say now im life go change. Im tomorrow go better. Na better thing you do. Im tomorrow go better. Na better thing you do. All these things wey I dey follow you talk since dey inside Bible. If you dey read your Bible very well, you go know say to dey curse no good. Na better thing you talk. To dey curse no good. Na better thing you talk. Papa. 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 Ah, good morning, sir. Afolabi, my pikin. Good morning, sir. I bin dey go that interview wey I tell you. Abeg pray for me, sir. My pikin. Ah. Wow. You see that interview wey you dey go so? If na only one person dem need for that company, na you go be that one. Amen. If dem go need four people, na you go be number one. Amen in Jesus' name. In Jesus' name, you will meet favour for that place. Amen in Jesus' name. In the name of Jesus, I pray. Amen. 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 My pikin, go well. Go well, God will bless you. Amen in Jesus' name. Go well. Amen, sir. Take care. Ah. Na like this I suppose dey do every morning. Na dey bless my pikin. God go go with you. My papa, you like this house, na? Ah, this house fine. You like am? My pikin, wetin you come do for here? No, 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 Papa, shey you like the house, sha? Shey you like the structure? I love am. Look at this house. Shey you like this house too? My pikin, this house fine. Na human being build this one. Say you like am, sha, you like am, sha. My pikin, shey you go fit stay for this kind place? Na heaven be this na. If I dey stay here, I dey stay heaven na. Na heaven I dey stay. Papa, you know what? No worry, this house na your own o. Na you get am. Afolabi. Ah, Papa. Na this house you build for me? Na you get am. No be say na buy I buy am, na you get am. You buy am. I just say make I no tell you from house. Ah! Ah! In the name of Jesus. Amen. Ah, that name dey work. Amen o, Papa. Ah. Hey. Papa, abeg pray for me o. See as this name be. Eh? Papa. Ah. Papa. Ah, my pikin. Sir? Ah. My God go bless you. Amen, Papa. In the name of Jesus. Ah, my pikin, you build this one for me. Papa. Your pikin go build estate for you. Amen, Papa. In the name of Jesus. Ah, my pikin, no die young. Amen, Papa. Ah, my God go favour you. Amen, Papa. Hey, my pikin, stand up. Ah, hey, I need to call Brother Peter. Ah, Apostle Peter. Papa. Ah, Oga Peter, see. Ah, anywhere where you dey, my God go bless you. Ah, Oga Peter, you no know wetin you do for me o. Today, Afolabi. Afolabi buy me better house. Ah, my pikin, in the name of Jesus dey work o. In the name of Jesus, e dey work. Afolabi, brother Peter, God go bless you. God go bless you. Thank you. Ah, my God. Thank you. Papa, na there. Shey make we enter inside, go check am? Oya, make we enter now. All is the power in that tongue, the power of prayer from parents to a child. As a parent, make sure you always pray for your children. Lay hands upon them every morning. Bless them. As you are praying for them, you are praying for their destiny. And the power of Jesus will work in their life. I pray as you are doing that, the Almighty God will continue to bless you and bless your children and bless your home. Don't forget to like this video and share it on all your platform. And don't forget to subscribe to this channel. I pray as you are doing so, the Almighty God will bless you and bless your home in the mighty name of Jesus. Amen. Thank you.